hotu, sukhita hontu yatayo, which means, may this merit be transferred to my relatives. May they all be blessed. Recalling their full names. 2. Those we have wronged against in the past, we can make an earnest wish to have all the negative karma result. 3. All other living beings. When we dedicate merit to our relatives, our merit does not become reduced. This is similar to the way a candle is used to light up many other candles. The brightness does not dwindle. However, the overall brightness is amplified. From another perspective, when we pass away, we cannot be certain that our relatives will have the time and opportunity to make merit and dedicate it to us. Therefore, we should accumulate as much merit as we possibly can while we are alive. History of บูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระ or food offering to the Lord Buddha is a long-standing tradition that has been passed down in Thailand. Wat Prathamakaya also practices food offering to the Lord Buddha as a meritorious ceremony every first Sunday of each month. Food offering to the Lord Buddha is regarded as a great merit, as the Lord Buddha has announced that the merit from dana, or giving, bears fruition. Even giving food to animals bear fruition up to 100-fold. Giving necessities to those who possess no precepts bears fruition up to 1,000-fold. Giving food who have precepts bears fruition up to 1,000,000 times. Offering necessities to those who do not follow the Buddhist practice yet possess mental absorptions or jhanas, who are free from the influence of sense desire, will bear fruition up to 1,000,000 aeons. Offering necessities to those who engage in Buddhist practice for the purpose of becoming a Sotapanna bears fruition up to a asankhya amount of aeons. Offering food to Sotapanna bears even greater fruition. Offering food to those who engage in Buddhist practice for the purpose of becoming a Sakitagami bears even greater fruition. Offering necessities to Sakitagami bears even greater fruition yet. Offering necessities to those who engage in Buddhist practice for the purpose of becoming an Anagami bears even greater fruition. Offering necessities to an Anagami bears even greater fruition. Offering necessities to those who engage in the Buddhist practice for the purpose of becoming an Arahant bears even greater fruition. Offering necessities to Arahants bears fruition of immeasurable multitudes. And offering necessities to Pacceka Buddha and the Lord Buddha increases the magnitude of the merit immeasurably. Therefore, having the opportunity to perform dana or offer alms and making merit to the Lord Buddha is a great opportunity that is hard found. Those who are fortunate enough to have the opportunity are even rarer. This merit will provide us sufficient wealth for innumerable lifetimes. Therefore, this knowledge has existed since the age of the Buddha and continues to be passed down after he has entered Parinibbana. Arising from the material body is the Dhamma body that connects to Nibbana. However, those who wish to receive merit are able to have a Buddha image representing the Dhammakaya instead. While having a Buddha image representing the Lord Buddha and preparing and offering food
may not literally bring him food, as the Lord Buddha has already passed away, nor be offered to his Dhamma body, nor is it literally offered to him in Nibbana, yet because of the conditions of having a ceremony, we call this type of offering as an intention, and is a type of offering that has been traditionally passed down by generations. In regards to Vaipratamakkaya ceremony and offering food to the Lord Buddha, it is considered a grand event that bears its own history. หลวงปู่วัดปากน้ำปาสีเจริญพระมงคลเทพมุนีโสดจันทสโร rediscoverer of Visha Tamakaya, having sacrificed his life to attain the Dhamma, realizing the truth of the world and life, then researched the Visha Tamakaya method to the fullest. He then disseminated and taught Visha to his disciples, guiding them to attain the Tamakaya. One of those disciples was Kunyai Chan Maharatana Ubasika Konok Yum. Another was Kunyai Tongsuk Samdang Pani, the teacher who taught Kunyai Chan the method of Visha Tamakaya from the start and brought her to nunhood at Wat Pak Nam, along with being an influence of many good virtues for Kunyai. Until one day, Kunyai Chan recalled a story during Songkran, Thai New Year in the year of 1947, where Wat Pak Nam hosted a ceremony involving decorating a jadiya constructed of sand with flowers and flags in homage of the Lord Buddha. Kunyai Tongsuk at the time joined the ceremony, reflected on the occasion, and thought, we pay homage to the Lord Buddha with a sand jadiya, yet it does not reach him. But what if we offered this jadiya to the celestial jadiya possessing Buddha relics, located in the second level of heaven? She then sat in meditation to find whether this method may give fruition, and in fact found out to her pleasure that she was able to indeed. She recounted her offering to Kunyai Chan and how she was able to offer the sand jadiya as homage to the Buddha relics contained in the celestial jadiya named Julamani, and encouraged her to try on her own. Kunyai Chan then sat in meditation to test out as a meditator. At that time, there was an offering table bearing flowers and incense, which she mentally placed at the center of her body and purified it according to the method of Visha Tamakai, and offered it to the same celestial jadiya. Kunyai found that she was able to take the same offering, making this the very method used to pay homage to the Lord Buddha from then on. When it occurred to Kunyai that monks would chant to offer food to the Lord Buddha before their meal, she wondered, monks chant before each meal to offer food, but as for me, I am a nun. Would I be able to offer food to the Lord Buddha in Nibbana in the same way? Kunyai then arranged the food neatly in front of her and sat in meditation, placing this well-arranged meal at the center of her body and purified it to be crystal clear, offering it to the Lord Buddha in Nibbana. It was by learning from Luang Pu Wat Pak Nam that she was able to conduct such a method. Kunyai tried on her own and invited Kunyai Tongsuk to join her. She later informed Luang Pu Wat Pak Nam about their offering, and Luang Pu rejoiced in their merits. This is how an offering truly reaches the recipient. This is how one's offering directly reaches the Lord Buddha in Nibbana. In offering alms to the Lord Buddha bears immeasurable merits, and having merits made to the correct persons. Making merit to the countless Buddhas in Nibbana, therefore, is a great merit. Kunyai has a resolution to follow Luang Pu and release all living beings from the cycle of samsara towards the utmost Dhamma. Such resolution requires great merit. Therefore, with good intention and metta, she allows her disciples to partake in the great merit and bring forth the tradition of offering food to the Lord Buddha. Since the founding of Wat Pratamakkaya, our temple has set the tradition to be the first Sunday of each month, never having missed a ceremony.
Making an offering that reaches the Lord Buddha requires attaining the Tamakaya within, just as Kunyai Jan attained. However, in having an offering, closing our eyes and imagining the food in front of us at the center of our body, offering to the Lord Buddha using our mind. As we have not yet attained the Visha Tamakaya, we are not yet able to offer food directly to the Lord Buddha. It is an intention to offer food to the Buddha, yet having the intention and wish to offer still bears merit. Or offering food to a Buddha image as our ancestors have done, which still bears great merit. Usually the food we eat turns to strength for us to use towards good or bad deeds, depending on our thought and mind. Therefore, if we eat good and maintain a clear mind, that becomes strength to do good deeds. Traditionally, our ancestors say that this food we consume becomes heavenly food. Yet if we consume it with a clouded mind filled with rage and vengeful thoughts, we may end up using the strength gained from the food to do bad deeds. Even though ancestors call it heavenly food, we gain no benefit from eating it, whether for our body or life, and instead develop unwholesomeness in character. Considering this, the merit gained from Busha Kalpa is generous when we offer with clear mind and in refuge of the Lord Buddha, making our mind become more radiant. When our mind is with the triple gem that we highly venerate, our mind becomes acquainted with the purity, becoming radiant. When our mind becomes radiant, our body, speech, and mind are conducted accordingly. Secondly, when the mind is radiant, the mind becomes attached to the Buddha within, or the center of the body. How we engage in our meditation practice depends on our consistency during our sitting and outside of our sitting. Consistency allows for our meditation to progress quickly, not only during our meditation sessions, but when we are on our daily routines. With each scoop of food we take, we imagine it as a Dhamma sphere within, maintaining our practice thoroughly. Thirdly, engaging in Busha Kalpa allows for us to have sati, or consciousness, and sampajanya, or mindfulness. Because according to Buddhist practice, 3 to 4 mouthfuls until we are full means that we are already full. It requires consciousness and mindfulness to be aware of this fact. When we eat and make choices about our diet, it requires sati sampajanya for everything. When we make an offering of Busha Kalpa before our meal, even if it is a wish to make an offering, we still gain fruition from this intention. It allows for us to have clear consciousness, be scrupulous and thorough, and be investigative in studying Dhamma. It allows for us to train oneself with great progress. Therefore, regardless of how one conducts their offering to the Lord Buddha, it brings great merit either way. However, if we are able to meditate and make an offering directly to the Triple Gem within, to learn the art of Visha Tamakaya, we will earn tremendous merit. Otherwise, we are able to join Busha Kalpa ceremony at Wat Prathamakaya and participating centers every first Sunday of the month. By joining the ceremony, we take part in the great merit of those who are able to make a direct offering to the Lord Buddha's in Nirvana, earning us a part in this meritorious event. How meditation helps in your career. Do you have a problem or stress from your work? On the way to work, you might get caught in a traffic jam causing you to be late. If you avoid the traffic by using public transportation,
you might not feel comfortable. And when you're at work, you might have a problem with your coworkers, clients, or even with your boss. When you have to make a difficult decision, are you sure you can make it confidently? Do you feel unhappy with your current routine? Meditation can help you manage stress and feel happier. Stress, anger, and unhappiness can destroy brain cells. They will reduce brain efficiency. On the other hand, meditation helps to increase brain cells, resulting in a better performance and a good mental health. According to scientific research, meditation helps to increase serotonin. It makes you relaxed, happy, and more creative. Stimulating the parasympathetic nervous system helps you calm down, reduce stress, and decrease metabolism, which helps decrease damage to your health, so you will live well and stay young looking. Meditation can help you distinguish between your professional and personal selves, quickly adjust your mood in a stressful situation, accept others' comments, be ready to solve problems and take responsibility, make smart decisions faster, and become more creative. All this helps your emotional health. You will be joyful and become everyone's sweetheart. Here's how to meditate. Sit cross-legged. The right hand over the left hand is placed on the lap comfortably. Close your eyes gently. Relax every part of the body. Release your mind. We should meditate at least 15 minutes a day. That's how your brain will be ready to relax and work efficiently. Meditate today and meet the new you. Making resolutions. Having goals in life is very important. If we have goals, our daily actions, speech, and thoughts would go towards achieving those goals. People in general regard the making of resolution as a process of lamenting our suffering to something sacred and asking for things we want, or for life to proceed smoothly and effortlessly towards our goals without hindrances. Many tend to view individuals who make resolution as foolish and illogical. Therefore, we should first clarify that making resolution is not about asking for something. Making resolution is a way to stay locked in to our goals until they're achieved. It is a compass for our life and mind, and it strengthens our mental fortitude. It's a way to prepare ourselves and to live life in order to achieve our goals, while using merit that we have accumulated in the past as the driving force. For example, when we plan to travel to a place far away, we must prepare the car, fuel, map, etc. To obtain these things, money is required. Money in this case can be compared to merit that can be accrued by doing good deeds, example, giving, helping others, upholding the precepts, or meditating. We then make a resolution using our accumulated merit to help us to be healthy, intelligent, and sufficiently wealthy in order to live a carefree life, a virtuous life that allows us to perform more wholesome deeds and accumulate more merit until we achieve life's ultimate goals, eradicate defilements, and attain true happiness.
Merit will give its effects when it's time, whether we make a resolution or not. However, if we did not make a resolution and carefully design a blueprint, when the merit fruits, it may not support our effort to do wholesome deeds. We may be endowed with a strong, healthy body, wealth, and intelligence, but if these things are used to commit evil deeds, it would completely go against our life's goals. Accumulate merit, dana, sila, samadhi. Make resolutions using the merit, health, wealth, intelligence, with an emphasis on life's goals. Lead a comfortable life and be able to perform even more merit. Achieve life's goals. Steps in making resolution. Sit in a half lotus position or comfortably in a chair. Softly close your eyes as if you are about to fall asleep. Relax every part of your body so that it's free from tension. Adjust your sitting position so that you feel relaxed. Audio input อันนี้ปิดไป Audio input ไม่ใช่ใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบกราบไม่ใช่กราบบัดนี้ Now ถึงเวลาธรรมกาย it's Dhammacaya เว time, ลาปฏิบัติธรรม time to practice meditation in order to attain Dhammacaya, ซึ่ง which already exists within all of us. ทุกคนเป็นที่พึ่งที่ Dhammacaya is the supreme refuge for all of us. ทั้งหลายสิ่งอื่น Nothing else is comparable. ยิ่งบัดนี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น Therefore, ต่อจากนี้ from now on, ขอเรียนเชิญทุกท่าน I would like to invite everyone to chant together in homage to the Triple Gem. ได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ
ยามหังสัมมาสัมพุทธัง ยามาหังสัมมาสัมพุทธัง ภคะวันตังสรณังคโต ภคะวันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ อิมินาสการเรนะ ตังภคะวันตังอภิปูชยามิ ตังภคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา We บัดนี้ all venerate the Lord Buddha, the fully self-enlightened one. We all take him as our refuge, who can end sufferings through this worship. หังสวาขาตัง ยามาหังสวาคาตัง ภควตาธัมมังสรณังคโต ภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ We all venerate the Dhamma, well expounded by the Lord Buddha. We all take Dhamma as our refuge, which can end dangers through this worship. หังสุปฏิปันนัง ยะมาหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา We บัด all venerate Sangha, the well-practicing monks. We all take Sangha as our refuge, which can end illness through this worship. สัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภาควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภาควันตังอภิวาเทมิ Bow. วาคาโตภควตาธัมโม สวาคาโตภาควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ Bow. โนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิ Bow. อันนมยังวัตสาภควโตวภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อุกาสะ อัจจโยโนพันเต ปัจจโยโนพันเต อัจจคมา จักขมาย ะถาภาเล ยะถาภาเล ยะถามุลเห ยะถามุลเห ยะถาอกุสเล ยะถาอกุสเล เยมะยังกรัมหา เยมะยังกะรัมหา เอวังพันเตมะยัง เอวังพันเตมะยัง อัจจโยโน ปัจจ
โยโนปฏิคันหาทาปฏิคันหาทาอายติงสังวรายามะอายติงสังวรายามะข้าพระพุทธเจ้าขอว We โร would like to take this opportunity due to mental, verbal, and physical misdeeds made upon the Buddha, Dhamma, and Sangha. In any cases, as we all were deluded with defiled minds to abuse of the Buddha, Dhamma, and Sangha. May the Buddha, Dhamma, and Sangha forgive all the abuses to all of us from this day forth. All of us will be more careful and considerate with body, speech, and mind from this day onward. Ukasa. We all humbly invite the Lord Buddhas who attained enlightenment in the past, more countless than the sand grains in the four oceans, and all the Lord Buddhas yet to be enlightened in the future, and all the Lord Buddhas enlightened in the present time. May the Lords manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. Ukasa. We all humbly invite the ninefold supramundane Dhammas in the past, innumerable of them, and the ninefold supramundane Dhammas in the future time, and the ninefold supramundane Dhammas in the present time to manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. Ukasa. We all humbly invite the enlightened and mundane Sangha in the past, innumerable of them, and the enlightened and mundane Sangha in the future, and the enlightened and mundane Sangha in the present time to manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. May the power of the Buddha, the Dhamma, the Sangha
of my teachers and preceptors, of my parents, of generosity and precepts, of renunciation and wisdom, of perseverance and patience, of truthfulness and resolve, of loving kindness and equanimity that we have accumulated throughout countless lifetimes, that we have cultivated in the present time, from childhood, remembered or forgotten. May the power of merit and perfections secure all of us. May all of us attain enlightenment at this present moment in time. May all of this become the foundation of Nibbana. Bow, bow, bow. After we have chanted in homage to the Triple Gem, from now on, let us make good intentions to the path of Nibbana. Every one of us sit cross-legged, the right leg on top of the left leg, the right hand on top of touching the left thumb. Place your hands on your lap comfortably. Close your eyes gently. Be comfortable, just like you were going to sleep. Don't squeeze the eyelids. Don't press the eyeballs. And make your mind cheerful, joyous, clean, pure, and clear. Be worry-free with everything else. It doesn't matter what it is. Just let go of everything for now. Release the bondage with everything. Be it people, animal, objects, business, work, study, family, or whatever that is beyond this meditation practice. Just let go of everything. Empty your mind. Abandon everything. Because all living and non-living beings, they happen, stay, and deteriorate, including our physical bodies. We were born to pursue perfections in this world, and we have limited time to pursue perfections. And you cannot foretell death. We don't know when we'll pass away. Therefore, during our lifetime here, we have to live our lives to the fullest
with ประโย most ชน์อันสูงสุด benefit, ก็ดูจากผู้ที่บรรลุประโยชน์อันสูงสุด and the highest benefit คือพระสัมมาสัมพุทธ can be เจ้า seen และพระอร from หัน the ต์ Buddha ทุกๆพระองค์นั่นแหละ and every arahant. ท่านได้บรรลุประโยชน์อันสูงสุด They completed the fullest benefit ในสังสารวัฏแล้ว of their lives คือพระองค์สามารถ in the cycle of birth. หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ The Buddha was free from นั่นคือประ defilements. โยชน์อันสูงสุดของชีวิต That's the most benefit of ส่ life. วนการทำมาหากินเพื่อได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขารนั้น But we still earn มา our สร้างบาร living มีนั้น to have ยัง wealth เป็น to เรื่อง pursue รองลงมา perfections. แม้จะมีความ That's จำเป็น less ก็ตาม important, แต่มี even สิ่ง though เหล่า it's นั้น essential. ก็เพื่อแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ We have wealth to help us ใน seek ชีวิต the greatest thing in life. เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง Therefore, ศึกษาเรียนรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า we must study ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นแหละ and follow the ตาม practice คำ of the สอ Lord น Buddha, ของพระองค์ท่าน of his teachings. ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้ Whatever he did, we can follow his ท่านบรรลุ example. ผลนิพพาน He attained บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ enlightenment ญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า to be ได้ a Lord ความ Buddha ดีของพระองค์ with his full perfections, และก็ถ่ายทอดวิธีการมาถึงเรา and he passed on จน the เราทรา method บว่ามรรค to ผล us นิพพานนั้น so that we know ไม่พ้นกาลสมัย that Nibbana is และ timeless อยู่ในตัวของเรานี่แหละ because it's within every one of us การที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ to attain คืออย่างน้อยก็มีพระรัตนตรัย Nibbana เป็นที่พึ่งได้ or at least to have the triple gem as our refuge. ก็โดยการหยุดใจ We can do that by stopping the mind, อยู่ที่ศูนย์กลางกาย still the ภายในจิต mind ภายในตัวของเรานั้น at เอ the ง seven base at the center of the body, เพราะฉะนั้น within our body. เมื่อเราได้ปลดปล่อยวาง Therefore, once we have ค let ลาย go ความผูกพันอย่าง and release the bondage with สรรพสัต everything ว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ย from all living and non-living beings, แล้วก็เอาใจมาหยุดนิ่งๆนุ่ม we can place our ๆ mind ศูนย์ softly กลางกายฐานที่เจ็ด at the seven base at the center of the ซึ่ง body, อยู่ในกลางท้องของเรา which is in the ในระ middle ดับที่เหนือจาก of our สะ stomach, ดือขึ้นมา2 นิ้ว 2 finger widths above the navel, ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับ is the ที่ place ตั้ of งอยู่ birth, death, sleep, and แล้วก็เป็น awake, ต้นทางไปสู่อาย and ต is the นะ beginning นิพพาน path to Nibbana ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย that ท่าน every Buddha and เริ่ม every วางใจ Arahant ของท่านอยู่ที่ตรงนี้ started to still their mind at this หยุ point, ดอย่างเดียว นิ่งอย่างเดียว stopping the mind ไม่ได้ only, ทำอะไรที่ let it be นอก still, จากนี้นะจ๊ะ doing nothing else apart from that. แล้วก็เป็นปกติของใจที่เมื่อปล่อยวางทิ้งทุกอย่าง And it's normal for the mind วางทุก when สิ่ง it แล้ว abandons everything, ใจก็จะมานิ่งอ the ย่างเดียว mind will be อยู่ still ที่ตรงนี้แหละ only at this point, ที่ศูนย์กลางกายฐาน at ที่ the เจ็ด seven base at the center of the body, หยุดนิ่งอย่างเดียว being still only. พอถูกส่วนใจ Once ก็ it's จะ in the ถูก right ส่วน proportion, the mind will fall to the center, มันวกเข้าไปสู่ภายในเคลื่อนเข้าไป moving แล้ว within, ก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา and the Dhamma sphere will rise up. อย่างเล็กก็ขนาดดวง The ดาวใน small อา size กา is like ศ a star in the sky. อย่างกลางก็ขนาดพระ The จันทร์ที่ medium เปล่ง size บ is ริ like เว the ณ full moon, อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอา and ทิต the ย์ big ยาม one is เที่ยง like the midday sun, หรือใหญ่กว่านั้นนะ or even bigger than that, แล้วแต่กำลังบารมี depending on each แต่ใส individual's บ perfections. ริสุทธิ์ It's clear and ประดุ pure, จเพชรลูกที่เจรไนแล้ว like a ไม่ cut มีตำหนิ diamond, เลย flawless, กลมรอบตัว round in shape, สว่างเหมือน
as bright as the midday sun, but clear and cool to the eye, like the full moon. It doesn't sting the eyes. It will rise up. It's the first Dhamma sphere, the beginning of purity, the path that leads to Nibbana. It's a clear sphere, clear and pure. And he didn't do anything else apart from that. Kept looking at the sphere by stilling the mind at the center of the first Dhamma sphere. It's a clear sphere. It comes with happiness and purity, the true knowledge, the true insight, occurring at the center of this Dhamma sphere. It's clear, with happy mind, being still at the center of it, very happy, the feeling of unity and neutrality, not attaching to anything else, clean, be still only, observing the center of the sphere, because it attracts the mind to look at the center. Once it's in the right proportion, the Dhamma sphere will expand. There's another Dhamma sphere at the center of it, a new Dhamma sphere, also round in shape and pure, happening at the center of that first sphere. It's called Sila sphere. He kept stopping the mind and kept observing it, being still only, even more still. At the center of the Sila sphere, there is meditation sphere, same shape. At the center of that, he attained the wisdom sphere, clear and pure, even in higher degree. The next one is Vimut sphere, clearer and purer. The next one is Vimuttiyanatthasana sphere. He kept still further, being still and steadfast. And the next one, there is a small dot expanding to be a refined body, looking exactly like yourself, the refined physical body. But it looks more cheerful than the crude physical body. It's a refined body in sitting meditation posture, and it comes with happiness and peacefulness, the unity, with neutrality, more steadfast, because it's more still. It's not moving and then moving inward, passing through the 6 Dhamma spheres until he attained
The celestial กาย body, ภพหยาบ crude and กายรูป refined ภพละเอียด bodies, กายอารูปภพ Rupapom หยาบ bodies, กายอารูปภพละเอียด crude and refined Arupapom เราถึง bodies, กายธรรมรูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมโคตภูหยาบ crude and refined เข้าถึ Kotapu งพระรัต bodies, นตรัย ถึงกาย attaining the โคต triple ภู gem, หยาบ เป็นกาย crude and refined ใส Kotapu บริสุทธิ์สวย Dhamma งาม body มาก is an และเข้าไป image ในลั of กษณะ the Buddha, very ม clear หาบุรุษ and ทั่ว beautiful ทุกประการ with the เห perfect ตุทั้ง marks หมดโอม of the perfect man, ทุกกายอยู่ในอริยบทสมาธิ with กาย lotus เป็น bud กายที่ใส at the บ top ริสุทธิ์ knots. กว่าทุกกายสว่างมาก This body is very bright, ใจ brighter than any เป็นอิส previous ระ bodies. มากขึ้นเพิ่มขึ้น The mind ทำ gains ให้ more ความรู้สึก freedom มั่นใจว่านี่แหละคือที่ and พึ่งที่ระลึก purity, ของเรา and you can be sure that this is the true refuge of yourself. You can be safe. ใจจะบริสุทธิ์ใส The mind ๆนิ่ง is pure and clean แน่น and แน่น still. ไปเรื่อยๆเลยพระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ This is the beginning เข้า of ถึงพระ Buddhism รัตนตรัย in attaining the ถ้า triple เข้าถึง gem. ได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดเวลา You can หลับ attain ตา it ลืมตานั่งนอนยืนเดินชัดใส in every อย่าง posture. อยู่ตลอดเวลา It will be clear within yourself ก็เรียกว่าโคตรภูบุคคลใสบริสุทธิ์ and it's called มีพระรัตน Kotapu ตรัย person เป็นที่พึ่ง with the triple gem นิ่ง as the อยู่อย่างเดียว refuge. ถ้าก็จะหยุดไปอย่าง Be นี้ still only. เราก็จะเห็นกายทำลายกายทำ And โค he ตร kept ภูห still ยาบ further, กลับถึงโคตร seeing ภูละเอี body ยด after body, กลับถึงกาย crude ทำ and ทุก refined อย่าง bodies one after another. หน้าตัก5 วาสูง5 วาลักษณะเหมือนกันแต่โตใหญ่ขึ้น And the next ข body ยี้ is ใจเข้าไป bigger, นะจ๊ะ layer after layer. กำลังยึดนิ่งกลางนั้นน่ะเข้าถึงกายทำรัศ He กิ kept ทา still คา at the center of each body and กาย attained กระทำ15 ครั้ง Pasakithakhami ก็เข้าถึ body. งกายทำพระอนาคามี The next one กา is ยที่15 Anakami วาสู body, ง15 วา 15 wa in breadth and เมื่ height. ออยู่ในกลางกายทำพระอนาคามีก็เข้าถึงกายทำพระอรหันต์หน้า The ตัก next one is 20 Parahat วา body, สูง 20 20 wa in breadth and เป็นกาย height. ทำเหมือนกันแต่ว่าใสบริสุทธิ์เพิ่ม It's a Dhamma มากขึ้น body เรื่อย with more purity ๆ ใส and clearer, สว่าง brighter, เป็นอิสระ being free กิเลสอาสวะที่บังคั from บบัญ all ชา defilements, หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ the freedom from ทางนิพ defilements. พานเนี่ยเขาเดิน The ไปทาง path นี้ to Nibbana ด้วยการ is หยุด this ใจ path นิ่งอย่างเดียว by stilling เพ the ราะฉะนั้น mind. นี่เราก็จะต้องทำอย่างนี้ Therefore, เรา we ต้อง have รู้ to ว่า do รวม this 18 กายมีอยู่ because ในตัวของเรานี่เอง the total of 18 bodies are within มี us. อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนทั่วโลก They're within every เขาก็ human ไม่ทราบ being, ว่ามีนะจ๊ะ but most of แต่ them เราก็ don't หยุ know ด that they นิ่ง exist. อยู่ภายใน So we just stop แต่ the ใจ mind ที่คุ้นเคยกับการคิดภายนอกใจที่ because เข้า the สู่ mind อยู่ is ข้างนอก used to thinking เพราะว่าชีวิตประจำวันเราต้องทำมาหากินทำมา we ค้า earn ขาย our livings in our daily เรียน lives. หนังสือนั่งหาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น We study in schools, ก็จะทำให้คลุกคลีกับสิ่งโลกภายนอก so we're familiar with the ใจ external ก็จะคุ้น matters. เคยกับสิ่งเหล่านั้น The mind is used to that. ซึ่งเราจะไม่เคยเจอความสุขที่แท้จริงเลย But we ใจ will ก็ never วน find เวีย the น true อยู่อย่างนั้นวัน happiness when the mind is ๆเพราะฉะ revolving นั้นเราก็ around จะ the ต้องดึง external ใจ things. กลับเข้ามาสู่ Therefore, ที่ we ตั้ง must pull our minds ที่ back ถูกต้อง to the เป็น original ตำแหน่ง point. ที่ถูกต้อง Is the คื right อศูนย์กลาง position, กายฐานที่ 7 and that is the 7 base ด้วย at การ the กำหนด center บ of the ริกรรม body. นิมิตกับบริกรรมภาวนาควบคู่กันไป By setting visualization and บริ mental กรรมอันหนึ่ง mantra at the same กาย time, ตรึกนึกถึง you can โปร่ง visualize ใส a clear sphere, กำหนดเป็นเครื่องหมายเป็นแลนด์มาร์คของใจเนี่ย which is the landmark of the mind.
ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ clear, ประดุจเพชร pure, and แล้ว clean, like a cut ไม่ diamond, มีตำหนิเลย a flawless one. เป็นดวงใส It's a clear sphere ๆหรือเพชรใส or a clear diamond. ๆอย่างน้อยก็ให้ใสเหมือนกระจกใส At least it should be as clear as the ๆ mirror น้ำใส or clear water, ๆแล้วก็เอาใจหยุดนิ่ง and ๆ stop your mind นึกเบาๆ lightly, สบาย comfortably. ใจเย็น Take it ๆ ค่ easy. อยๆนึกใหม่ๆไม่ชัด Visualize it gently. ให้มีความรู้สึกว่ามีอยู่ If you can't visualize it in the beginning, that's okay. Just feel as if it were there, หรือเพชรใส that the clear sphere or the clear diamond ๆ เป็น is เครื่องห there, มาย is the mark, เป็นแลนด์มาร์คของใจเรานะจ๊ะอยู่ตรง the นี้ landmark of your mind. แล้วใจเราก็นิ่ง And keep your mind still continuously, เดียวอย่างเบา being still gently, ๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา and maintain your mind with a mental mantra. อรหัง Samma Arahang, สัมมา Samma Arahang, สัมมา Samma อรหัง Arahang. ตรึกนึกถึงดวงใส Visualize the clear sphere. ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใส Stop your mind at the center of that clear ๆ sphere. อย่างเบา Do it ๆ gently, สบายๆ comfortably. ใจเย็น Take it easy. ๆ ค่อยๆ ประคองใจ Maintain your mind to be still. ถ้าแวบไปคิดเรื่องอื่น If your mind starts to wander to other thoughts, once you realize it, just pull it back. Practice it this way. Soon your mind will be still. And finally, you're able to attain the inner triple gem. So maintain your mind to be still only. Visualize a clear sphere. Stop your mind at the center of the clear sphere with the mental mantra Samma Arahang. May all your wishes to attain the inner triple gem come true. Let us meditate in silence for the remaining time.
สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพโสเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทัสหะสัพเพยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสา สาธุ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคาร80 ปี Next we will have the ceremony to offer 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building to the monastic community by way of paying respect to หลวงพ่อธรรมชโย The offering saying will be led by the representatives from our community. ธรรมยังพุทธสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมาเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังมะยังพันเตอิมังมะยังพันเตอสีติวัสสกาเลอสีติวัสสกาเลธรรมชยัสสะธรรมชยสะมหาเถรัสสะมหาเถรสะปูชนัตถายะปูชนัตถายะอาคารังอาคารังสัปปะริวารังสัปปริวารังสันเลขะปฏิปันนัสสะสันเลขะปฏิปันนัสสะภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคสะนียาเทมะนิยาเทมะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมังอิมังอาคารังอาคารังสัปปะริวารังสัปปริวารังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคารัตตังทีคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ Venerable monks, all of us would like to offer 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building together with other offerings to the monastic community to support the ordination functions. May the monastic community accept this 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building together with other offerings from all of us for the benefit, happiness, and attainment of Nibbana to all of us forevermore. สาธุ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน Next, we will have the ceremony to offer midday meal to the monastic community. วันเพ็ญเทพามาศและกัลยาณมิตรวชิราเทพามาศ
เรียนเชิญครับ อิมานิมะยังพันเต อิมานิมะยังพันเต พัตตานิ พัตตานิ สะปะริวารานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ ภิกขุสังคสะ โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ อิมานิ อิมานิ พัตตานิ พัตตานิ สะปะริวารานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีฆะรตัง ทีคารตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานายะจะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ Venerable monks, ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้ง all of us ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อม would like to offer น้อมถวาย ภัตตาหาร food and drink อาหาร พร้อมด้วยบริวาร together with other offerings พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระ to the monastic แด่ community. พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุ May the monastic ขอพระ community ภิกษุสงฆ์ จงรับ accept จงรับ ภัตตาหาร this meal ตาหาร พร้อมด้วยบริวาร together with other พร้ offerings อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า from all of ข us องข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ for the benefit, ประโยชน์ เพื่อความสุข happiness, ความสุข เพื่อมรรค and attainment of Nibbana ผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้า to all of us แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาล forevermore. ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วน We กุศล prepare to dedicate the merit and receive the blessings from the ให้รวม monks. ใจหยุดนิ่งเข้า Unite your mind to be still at the center of the merit sphere, which is a bright sphere, ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด being at the seventh base at the center of the body. Place your mind gently at the center of it ขยาย until the merit sphere expands, พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่ and think of ใจ all the people you intend to share the merit with, ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละ be they deceased or alive, ท่านได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย people you owe gratitude คุณ to, แม่คุณพ่อ your parents, ญาติทั่ว grandparents, ancestors, ญาติ teachers, ญาติสนิทมิตรสหาย relatives, บุค friends, คลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย all the loved ones, รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา including your guardian angel, รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสม the wholesome celestial beings, อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดร่วงเกิน and the people you have done wrong with in the past. กรรมซึ่งกันและ Let it be forgiveness to each other ส่วนแห่งกรรมนั้น and share the merit accordingly พระกันนะ and receive the blessings from the monks. ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวันสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภว
สิเลสนิจจังวุธาปจายโนจันตารโรธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังภะลังสัพพุทธานุภาเวนะสัมปธรรมานุภาเวนะสัมปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมังขันธานุภาเวนะปิตกันนุภาเวนะจินนสาวกานุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัมเพเตพยาสัมเพเตอันตรายาสัมเพเตอุปัฏฐวาสัมเพเตทุนนิมิตตาสัมเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโกวันนวันทโกสุขวันทโกโหตุสัพพทาทุงคโรคพยาเวรากาสัตตุจุปันทวาเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตยชะสาจยสิทธิธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังเสริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะจีวเศรษฐีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนัสธาโสทิภวันตุเตสาธุ Let us pay homage to the triple gem together. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Bow. Putto Menato. The Buddha is our refuge. สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ Bow. Thammo Menato. The Dhamma is our refuge.
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมหามิ สังฆังนะมามิ Bow. Sankho me na tho. The Sangha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the presiding venerable and the monastic community together. โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ Bow. กราบ Bow. กราบ Bow. May all the children of the most venerable Luang Pus, Luang Pos, and Kunyais, and the great pursuer of perfections, including your families and attendants, both in Thailand and overseas, all over the world, be happy and prosperous. May your all good wishes be fulfilled. May you be free from sorrow, disease, life obstacles. May you have long life to be able to pursue perfections for a long time. May you attain Dhammakaya easily, with endless wealth to be with you in every lifetime, and to follow the great master to pursue perfections until the utmost of Dhamma forevermore. Sadhu. เรียนเชิญทุกท่าน May I invite everyone to pay homage to the Buddha image โด together. ยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ Bow. กราบ Bow. กราบ Bow.